Guys, ikutan dong. Mira, lu boleh turun aja nggak sih? Itu di mana anaknya? Pasti ada dalamnya. Kalian tahu nggak sih? Gue sama Cindy loh kemarin. Iya, gue bohong sih. Iya, gue juga tahu. Seru juga ya guys, jalan-jalan sama teman-teman SMA. Ini sebenarnya mobil invasi Mogren ini mobil warga. Ini 7 seaters tuh, ada kucing juga ya. Kalau gue ajak keluarga gue boleh gak? Guys.